Johan bungthum Jesu le Nikodem holimna Farisai te lakami zudate vai hompa amin Nikodem a hi huai mi zanin Jesu kyanga ahong a kyanga Rabbi Pathian a kipan hong paisin sakpa na hi chi kathei uhi Pathian na kyanga om lo hi le hiai thilam dang na hi te kwa ma in a hi thei ke ding a chi hi Jesun adonga a kyanga chi tak tak in kahon hil a hi mi kwa peo apian thak ke le Pathian lalgam amuki kamu thei ki achi hi Nicodemin akyanga mi atek nung in bangchi in apiang thak thei dia anu sunga ni velutin apiang thei dia hia achi hi Jesun adonga chi tak takin kahon hila hi kwa pe tui le kha a apian thak ke le Pathian gam alut ki thei ki hi sa suan pe ma sa hi a kha suan pe ma kha a hi napian thak nge ding a hi kahon chi lamdang saken hui a ut na pe wa anung a aging na za hi hima le koya kipan hong pai a hiya koya a hiya a ho ding chi na thei ngal ki a kwa pe kha a piang hu chi bang ma ina om hi a chi hi Nicodemin adonga hiai bang chi ina om thei dia a chi hi Jesu na donga kyang Israel te sin sak pa na hingal a huai te na thei ke mo chi tak takin ka hun hirai ko ka thei u ka gen wa ka mu u ka thei saku himale ka thu thei sak u na sang ki u hi leilam thil ka hon hil bon ging talo ten van lam thil hon hil leng bang chi in na ging ta ding wa mi hing ta pa wana pa le wana ki pan hong suk pa kya lo ngal kwa ma wana aka to ngi ki huan musi in gamda ya gul a khai kang bangin mi hing tapa khai kang ina om ding hi kwa peu aging ta in ama azia ka tang ton hin na ane ina ding in Pathian in khovela it ma ziakin atapatang ne isun apya hi kwa peu ama aging ta te aman that lo wa tang ton hin na ane izok na ding un khovel siam lo tang sak ding in Pathian in khovela atapa asol ke khovel ama awanga a hi theina ding in asol a hi zo hi kwa pe ama aging ta siam lo in a om ke ding a kwa pe aging ta lo tu a kipan siam lo in a om pa ngal hi Pathian tapa tang nei sun min agin tak lo ziakin hiai siam lo na a hi khovel a wak ahong a himale min wak sang in mial a it zo u a hi athil hi te u a git lo ziak u in kwa pe thil gilo hi in wak ahonak waka aleng ahong pai ki hi huchi lo in zo athil hi te alang khading hi himale kwa pe adik hi te athil hi u Pathian ziak a hi chi alat na ding in waka hong pai u hi achi hi Jesu le Johan huai khitin Jesu anung zui te to juda gama a ho wa huai a Jesu akyang wa a omni lo a baptist zel u hi Johan in leng ainon a salim khokyang a baptist sam a huai a tui atam ziakin mi a hongwa baptisma atang hi huai hun in Johan swang kula khum a hinai ke hi huan Johan nung zui te le juda khen khat sil siang thu a akiselu hi Johan kyang a ahong pai wa akyang a Rabbi Jordan gal a na kyang a a thu mi na thei sakpan ngai di mi a baptisa akyang a mi teng ahong pai u achi u hi Johan in adonga wana pan a piak a hi ke le mi hing in bangma ani thei ke u hi ke Chris ka hi ke ama a misol ka hi kachi no mau ma in hon thei pi te na hi u hi moni pa zo monu pasal a hi himale moni pa lom ding a athu za moni pa o ziakin akipak mama a kakipa na atang tung ta hi ama alian sem ding a kibel kaneu hiai ding a chi hi wana pa
vana pan hong pai pa tunglam a ki pan hong pai zo mi teng teng sang a tungnung pe na hi le a ki pan bel le a leya a hi a leilam thu again a vana ki pan a hong pai pa mi te teng teng sang a tungnung pe na hi amu le azak pe ma ma zak pe a thei sakhi kwa ma in a thu thei sak atak sang ke u hi a thu thei sak ta tak sang mi in pathian midik tat a hi chi akipak sakhi pathian zo pathian solin pathian thu gen pathian solin pathian thu again hi aman zo te chi chiat in kha apengal ki a pa in tapa a ita a khuta bangkim avekin apeta hi kwa pe tapa ging ta in tang ton hin na ani himale tapa ging talo in hin na ani ki ding a pathian thang pai na atunga a omzo achi hi